esiliiga 36. voor. Maardu linnameeskond Tallinna Kalev, kahtlemata finaalivääriline mäng see on. Vaatab siin Maardu väravai poole ja läks finaal, esiliiga finaal, suur finaal. Läks käima, Sillamäe Kalevit täna ei ole, ajasin jälle segamini kaks meeskonda. Maardu linnameeskond siis tumesinises ja Tallinna Kalev valgesinises. Kumb ikkagi siit täna ülemineku mängudele vähemalt saab ja siis sealt näeb, mis edasi hargnema hakkab. Sellel eilsel päeval vist väga palju pole mõtet täna peatuda, siis tundub, et mäng on kõva, tuleb Sillamäe. Ja esimene on olemas, Vitali Kuusev, 1 minut 41 sekundit täpsemalt, siis läksin aega, et see pall oleks võrgus ja Maardu linnameeskond siin kohaliku fänniarmee ees paneb peaaegu peo püsti. Ja melu on siin täna staadionil tõesti kõva ja kõik soovijad pole isegi tribüünile pääsenud ja tundub, et täiesti vääritult nende kodumeeskond, Maardu linnameeskond on täna hea ja Ansberg leiab Järva trikitab löök, aga Kassantsjuk õnnega pooleks tundus, et võtab selle palli ära. Otsitakse küll, saab ka Padar siin karistusele lähistel palli. Padaril on ruumi, läheb löögile, väga hea löök. Ei olnud seal head varianti. Nüüd Järva karistusla juures saab palja ilusti maha võtta, teeb endale ruumi ka ja lööb ja aga see on suhtab selle ära. No see oli sellist laatanlik praegu, kuidas Järva selle palli seal karistusla joonel maha võttis. Pingutust anda kas on tšukil. Kuusjev, kas läheb löögile? Läheb! Jaa, löök, jube, mis seal jalast tuleb, aga praegu raam ei lähe. Tundub, et Kroovljov ka lihtsalt vaatas samamoodi nagu meie siit, et... Aga siin Maardu praegu pusib ja saab kuusse palliga karistusele lähistel. Jaa, väli küll ja sõid. Jääb Abdullajevit ja Koroljov saab nüüd tõrjega teha siin. Minust iga Kalevi nurga löök on lõpetanud. Nüüd on ruumi. Ja on üks-üks olemas, Kapten Ando Hausenberg. Väike tants ja värava ees, siis läheb tähistama värava võrku lausa. Katsad Tšuki selja taha sümboolselt, küla kuhi ja patsud sõpradega seal. Kõik saad selle patsu kätte. 53. minutisse see vist nüüd jäi või oli 52. lõpus igatahes. Nurgalöögi järgses olukorras tuli... Seal tuli iga paar. Ja nüüd on ohtlikult Aksjonov siin läbi pääsemas. Tammerik on seal ja kas läks kannaga Kuusev lükkama seda? Tuleb pall kasti tagasi ja... Deniss Malov lööb, aga võtab Koroljov ära ja nüüd oli viga, näitab Grigorio Šomkov. Jaa, Malov hüppas selge ees praegu Koroljovile sisse. Ja paalilt suurepärane puude seal Makaro. Padar on täiesti üksmine, Padar lööb, aga lööb täpselt sinna, kus oli Kassantsjuk. Aga kasutab praegu seda lühemat varianti. Nüüd on võimalus senderdada. Aga ei tule seda senderdust. Nüüd tuleb. Tuleb Kuusev suunas, Kuusev lükkab ära! Kuusev lükkab ära! 90 plus 1 ja tuleb särk seljas, tuleb kollane, see ei loe! Maardu lööb ära! Oi! Ja näete, kus on ka Kassantsjuk! Oi! Selline lõpp siia ja meil ei ole mäng veel läbi, aga Maardu linnameeskond, aga Vitali Kuusev! Kes siis muu 38. värav sellel hooajal ja see on see praegu. See on see. Maardu juubeldab. Kas me näeme neid samu fänne järgmisel aastal Premium liigas? 3,5 minuti pärast saame öelda. Poltõõre paneb selle ette ja see mäng on läbi ja see hooaeg on läbi. Esiliiga meister on sel aastal Maardu linnameeskond. Kalevi mängijad hoiavad peas kinni, istuvad, lamavad, kõike teevad. Aga pole midagi teha, Vitali Kuusev on esiliiga jumal ja Maardu on esiliiga meister. Fännid on väljaku peal, Aare Altra jäänub karik üle. Ja Maardu tähistab. Teenitud võit, teenitud esiliiga meistritiitel.